สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน TensorFlow Transfer Learning Exercises วันนี้เราจะทบทวน VGG16 เปรียบเทียบกับ EfficientNet เราเรียนเกี่ยวกับนั้นครั้งที่แล้วและครั้งนี้จะแสดงว่าเราใช้ VGG16 อย่างไรครับและข้างในนี้จะใช้ VGG16 และ VGG Architecture คืออะไร VGG16 TensorFlow มี documentation ของนั้นที่นี้และมี let's see if we can get a architecture ของนี้ที่ไหนครับ so architecture ที่นี้ there we go so มีคือVGG16 from scratch มี convolutional 2 layer max pool convolutional 2 layer หลังจากนั้นมี convolutional 3 layer max pool convolutional 3 layer และ3 layer ที่นี้และมี fully connected 2 layer 3 fully connected layer ที่นี้หลังจากนั้นมี output so เราจะสั่งนี้แต่ว่าจริงๆไม่สั่งนี้ตัวเองเราจะ import นี้จากTensorFlow แล้วครับ so import นั้นได้ครับและ import ทั้งหมด libraries อื่นๆและ enable mixed precision so ทำให้โน้ตบุ๊กนี้ทำให้ TensorFlow ใช้ mixed precision หลังจากนั้นติดต่อกับ Google Colab และ download dataset balls classification เราใช้ balls classification ครั้งที่แล้วและใช้ครั้งที่นี้แค่อยากเปรียบเทียบ VGG กับ EfficientNet ด้วยครับหลังจากนั้นแค่อยาก explore the data แต่ว่าจริงๆถ้าไม่อยากทำกิจกรรมนี้ไม่อยากทำอันดับนี้ไม่ต้องเพราะว่าเราเห็นว่าข้อมูลดูอย่างไรแล้วครับและหลังจากนั้น normalize และ should spell normalize correctly ขอโทษครับ so normalize and batch the data ใช้ image dataset from directory และถ้าอยาก enable free fetching และ caching on datasets ทำนั้นได้ครับแต่ว่าก่อนนั้นรับ class names จาก test data ก่อนนั้นถ้าไม่อยากทำ free fetching และ caching ไม่เป็นไรครับหลังจากนั้นเราจะสั่ง first model ของเราครับกับ VGG ใช้ pre-processing inputs กับ VGG ด้วยครับจาก documentation so ถ้าจะมาถึงที่นี้และเราเห็นว่า VGG TensorFlow 16 ที่นี้มี pre-processor inputs ข้างในนี้เราจะเห็นว่าข้างใน documentation pre-process input และข้างในอันดับนี้จะแสดงว่าใช้วิธีการอะไรเพื่อสั่งโมเดลของเราที่แรกครับ so จะแนะนำว่าใส่ข้างในนี้และเพิ่ม dense layer ของเราและ build the model ที่แรกหลังจากนั้น look at the summary และหลังจากนั้น train the model หลังจากนั้นจะ disable training layers ข้างในอันดับที่2 or model ที่2และเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีคำถาม or มีแตกต่างระหว่าง training time เวลาเพื่อ training จะมีเปรียบเทียบมีเหมือนกันหรือไม่เหมือนและหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนไป VGG16 parameters include top คือ false และหลังจากนั้นใส่ input shape และใช้ pooling อาจจะ max หรือ average และ disable training layers ด้วยครับและทีนี้ข้างใน model TC เราจะใช้ dense layer กับ 1,000 units ก่อน output layer ของเราครับและเราจะใช้นี้เพื่อ predictions ของเราสุดท้ายครับ so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งสองนี้หรือทั้งหมดนี้แต่ว่าก่อนเริ่มผมแนะนำว่าแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและหยุดวิดีโอนี้ได้ครับและกลับวิดีโอนี้ได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกัน so I'm gonna recommend แนะนำว่า pause the video ที่นี้และกลับหลังจากแก้ไขทั้งหมดนี้และ we'll see you in a little bit welcome back all right let's get started so import ทั้งหมด libraries import pandas as pd import numpy as np import os import random import matplotlib dot pyplot as plt import matplotlib dot image as mpimage import TensorFlow as tf import zip file from TensorFlow dot keras dot models import model ไม่ต้องเพิ่ม sequential model from TensorFlow dot keras dot layers import dense and
global average pooling global average pooling 2D หรือ global max pooling up to you ผมจะใช้ global average and maybe we'll test with global max pooling. All right, from TensorFlow dot keras dot utils import image data or image dataset from directory. From sklearn dot metrics import confusion matrix classification report. Alrighty. So ทั้งหมดนั้น import แล้วครับ enable mixed precision. So ถ้าจะพยายามหา mixed precision output layer, whoops, mixed precision, TensorFlow, มี mixed precision ที่นี่ documentation on ได้ ข้างในนี้มี mixed precision อะไรครับ so we can use policy mixed precision ที่นั้น ทั้งหมดที่นี้ where is it? Where did it go? So ข้างบน there it is, missed it. So import mixed precision ที่นี้ได้ครับ mixed precision ที่นี้ทั้งสองวิธีนั้นมี policy ใส่ที่นี่แต่ว่าก่อนนั้นจะไม่ต้องรู้ว่า NVIDIA-SMI มี CPU type อะไรมี Tesla T4 so ใช้ mixed precision ได้ครับ sweet and TensorFlow mixed precision compatibility check mixed float 16 okay awesome download dataset so let's go to our documentation เห็นว่า hey how do we do this จำไม่ได้ตลอดเวลา so copy นี้ได้ครับโอเคใส่แล้วครับหลังจากนั้น Kaggle datasets download -d และ dataset อะไรครับมี GP Senka จะไม่ได้ or rule GPO Senka thank you balls image classification และ unzip uz equals to zip file dot zip file และ balls image classification และ uz.extract all และ uz.close okay so ถ้าจะเห็นว่าที่นี่ refresh ที่นี่มี test และ train ทั้งหมดที่นี่ครับ awesome so เรา explore the data แล้วครับและจะทบทวนทำอะไรบ้าง image equals to random.choice และ os.list dir และข้างในนี้เราอยากใช้ os ใช้ train และใช้ baseball และจริงๆไม่อยากใช้วิธีการนั้นตลอดเวลา so we can use a path equals to train และ category equals to baseball และ target equals to path plus category และที่นี่เปลี่ยนนี้ถึง target และ print image จะมีอะไรข้างล่างที่นี่ we have number 46 ที่นั่น so we can do an img equals to mp image dot im read และข้างในนี้มี target plus image และหลังจากนั้น whoops มี print img dot shape และ image shape คืออะไร 224 by 224 by 3 และ we want to plot the image so plt dot im show img so อันนี้คือ random image และมี random image ดูอย่างไรครับมี baseball ดูแบบนั้นและมี 224 by 224 by 3 okay cool มีทั้งหมด images 224 by 224 by 3 so perfect มีทั้งหมด baseballs ถ้าเกิดว่าเห็นว่า marble ดูอย่างไรดูแบบนี้ครับ sweet so มีกี่ file ต่อ directory ครับ so we can do a for dirs in dirs folds the files in os.walk และมี train directory และข้างในนี้ print fstring มี dirs มี len folds หรือว่ากี่ category และมี len files so เห็นนั้นได้แต่ว่าข้างในนี้ if len of folds is less than 1
มี total plus equals len ของ files และ total equals to 0 และข้างหลังที่นี่ print total และที่นี่อยาก print f string oops total files print นั้นได้ครับและมี total files 3,051 files และข้างในนี้ตลอดมีไม่มีเหมือนกัน files ตลอดข้างในนี้มีประมาณ117 files เพราะว่ามี26 directories มี26 directories so รู้ว่ามี26 directories ข้างในนี้จะมีประมาณ117 file ต่อ directory okay so normalize and batch the data so ข้างในนี้ใช้ image dataset from directory so ใช้วิธีการ train dir equals to train test dir equals to test alrighty train data image dataset from directory ทำไมไม่มี autocomplete ไม่ชอบและข้างในนี้แค่ help docstring เห็นว่า docstring ดูอย่างไร and where are you docstring there it is so มี directory เราจะไม่ต้องเขียนว่า directory labels คือ inferred ก็ได้ label mode เปลี่ยนไปถึง categorical และ class names color mode batch size ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับเราจะทำให้ทั้งหมดนี้ข้างใน pre-processing และ image size เปลี่ยนไปถึง224 และ shuffle คือ true เป็น default so image size copy นี้ได้ directory และมี label mode so image size มี label mode แค่ทั้งสองนี้อย่างเดียวและมี train dir ข้างบน so เปลี่ยนไป int ถึง categorical เปลี่ยนไป256ถึง224 alrighty และทีนี้ test data equals to image dataset from directory อีกหนึ่งครั้งและมี test dir ทีนี้มี label mode คือ categorical มี image size คือ224 by 224 โอเคอันนี้คือ optional ถ้าเกิดว่าอยากทำ prefetching และ caching the dataset so ข้างในนี้เขียนว่า test or train data equals to train data dot cache oh no ไม่มีที่นั่นทำไม dot prefetch เลยข้างใน prefetch let's run this real quick so we get the help string here and this will error out all right cool perfect so cache that object has no object prefetch เขียนผิด why and teeny no data in there why where is my help data for prefetch there we go prefetch buffer size ผมอยากเห็นว่า help data ของนี้ไม่มา that's not fair all right TensorFlow prefetch where's my dataset prefetch no that's not the right one prefetching there we go there was that is not what I want why am I not finding what I want I guess we can just toss in df eta auto-tune แต่ว่ามีอีกหนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้จำไม่ได้เป็น variable t นี้ but we'll see if this works
all right it did work all right cool และใช้วิธีการนี้เพื่อ test data ได้ด้วยครับ so there we go so we can do this for test data as well จะไม่ได้อันนี้คือ variable อะไรแต่ I don't want to take a look at the other variable but มีปัญหาที่นี่เพราะว่ามี test data class names จะไม่มีข้างในนี่เพราะว่า prefetch dataset ไม่มีอะไร so test data ดูแบบไหน test data เป็น prefetch dataset element spec คือ224 by 224 by 3และมี tensor shape ทั้งหมดนี้คือ float 32 by default แต่ว่าไม่มี dataset ข้างในนี้ so if we take a look at options ข้างในนี้จะเห็นว่าไม่มีอะไรข้างในนี้เพื่อรับ class names so we can do a list files แต่ว่านั่นคือจะไม่ช่วยข้อมูลของเราครับ so what do we do จะไม่ต้องยก or comment out ทั้งสองนี้ไม่มีได้ครับและหลังจากนั้น test data class names รับได้ครับและเปลี่ยนไปนั้นถึง class names equals to dictionary zip the test data dot class names the zip นั้นคือ np dot a range test data dot class or len ของ test data dot class names และหลังจากนั้นเห็นว่า class names ดูอย่างไรครับ so class names ดูอย่างไรมี list ข้างบนเปลี่ยนไปถึง dictionary ที่นี่ perfect หลังจากนั้นเริ่มทั้งสองอีกครั้งได้ cool all right so now we build our first model oh no my import model ยังไม่ import model so ข้างบนที่นี่ import ได้ครับ so from tensorflow dot chars dot applications import vgg16 okay import นั้นแล้วและข้างหลังที่นี่ข้างใน first model ของเราอยากเพิ่ม input training layers so เห็นว่าที่นี่ copy ที่นี่ได้ครับ so we're just going to copy this whole thing and paste it in so มี input layer เปลี่ยนไปนี้ถึง224 that's all fine แต่ว่าที่นี่เขียนว่า mobile net อันนี้เปลี่ยนไปที่ vgg16 และที่นี่เขียนว่า Keras applications mobile net ไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง vgg16 และหลังจากนั้นมี core ที่นี่ทำอะไรบ้างครับเพราะว่าอันนี้คือ core value ที่นี่จริงๆแค่เขียนว่าแบบนี้ and this would be the same thing แต่ว่าก่อนนั้นเปลี่ยนไป core ถึง base model ได้ครับเพราะว่า base model เป็น industry standard และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปนี่ถึงถูกต้อง inputs I คือข้างบนที่นี้เราเขียนว่า pre-processing ข้อมูลของเราจากที่นี้แล้วครับและ base model เราสั่งที่นี้และ x base model ใส่ข้อมูลนี้จากที่นี้มัน output จากที่นั้นข้างใน base model input ที่นี้หลังจากนั้นมี outputs เป็น x so จริงๆเปลี่ยนไปนี้ถึง output ได้ครับและเปลี่ยนไปนี้ถึง output ได้ครับ so we can have both of those และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปนี้ถึง model 1 then model underscore 1 dot build die input shape คือ 224 และเราจะเห็นว่า summary ของนี้ so downloading ทั้งสองนี้ได้ and อินเทอร์เน็ตของผมช้ามากกว่านี้เพราะว่าอันนี้คือควรเร็วกว่านี้ alrighty และหลังจากนั้น model underscore 1 dot summary ดูอย่างไรครับ and we have our summary here มี trainable parameters so อันนี้จะใช้เวลานั้นมากเพราะว่าจะไม่ต้องใช้ trainingและมี input layer ที่นี้มี I layer ข้างบนที่นี้คือ input layer และมี cast layer อันนี้คือ casting เปลี่ยนไปทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้ถึง float 32และหลังจากนั้นมี operations get items slicing มีวิธีการที่นี้ครับ so this is our pre-process input หลังจากนั้นมี tf
TensorFlow operation lambda ทีนี้คือทั้งหมดอยู่ข้างใน output base model ทีนี้แต่ว่าจริงๆมีสิ่งที่ข้างในนี้ไม่มีถูกต้องครับเพราะว่าจำเป็นต้องเพิ่มอีกหนึ่ง model ข้างในนี้ so x equals to base model x และ output จริงๆจำเป็นต้องเพิ่มทีนี้ระหว่าง dense layer ไม่มี dense layer ระหว่าง or หลังจากนี้ so จำเป็นต้องเพิ่ม dense layer so dense 26 activation equals to soft max และเพิ่ม x ได้ครับ so now let's take a look at this and เห็นว่า model summary ดูอย่างไร so I'm going to copy this one down one more และเราจะเปรียบเทียบ model summaries ของเราครับ and we have our dense layer ทีนี้ so prediction layer ของเราทีนี้เพิ่มข้างใน model และอันนี้คือทั้งสอง shape เหมือนกันครับ so shape ทีนี้และ shape ทีนี้คือเหมือนกัน so we can predict properly so หลังจากนั้น compile และ build ได้ครับ so let's do a model underscore one dot compile และ optimizer equals to atom และ oops loss equals to categorical cross entropyและ metrics equals to accuracyและhistory underscore one equals to model underscore one dot fit train data validation data equals to test data epochs equals to 5 epochs และวิ่งนี้ได้และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we've started our training hopefully no errors คิดว่าอันนี้สั่งถูกต้อง even though it looks very confusing ดูแปลกมาก but it's okay we have it all figured out จริงๆถ้าเกิดว่าอยากใส่นี่ข้างบนทั้งหมดนี้ and if that makes more sense ใช้ได้แค่จำเป็นต้องรู้ว่าอันนี้คือ pre-processing หลังจาก pre-processing จำเป็นต้องสร้าง base model หลังจาก base model มี output layers ของเรา alright and อันนี้จะใช้เวลานานมากเพราะว่าอันนี้คือไม่มี training so ทั้งหมดนี้คือ trainable data ที่มีครับ so this will take some time และอันนี้วิ่งไปแล้ว and looks like we're not getting very good numbers already so จำเป็นต้องเห็นว่า loss values ทำไม NaN และเห็นว่า accuracy is really low อุ้ยมี 3% accuracy pretty bad it's the same accuracy อันนี้คือเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราจะแค่เลือก randomly จากที่นี่คือ 4% so not so great และเราจะเห็นว่า training ดูอย่างไรในเวลาน้อยครับ so I'll see you in a little bit okay training ของเราเสร็จแล้ว and these numbers are abysmal oh can we make them better ทำให้พัฒนานี้ได้ไหมครับ so let's move on to our second model และเปลี่ยนไป trainable maybe this will do it disable all the training layers so me input layer equals to tf dot keras dot layers dot input let me input layer 224 by 3 and I actually think this should be a little bit different input shape yep there we go needs to be that instead shape equals to that there we go let dtype equals to tf dot what was it up here it was uint 8 there we go let x equals to tf dot cast let ใช้ x ข้างในนี้ or ใช้ I ข้างในนี้ let tf dot float 32 และหลังจากนั้นมี preprocessor x equals to tf dot keras dot preprocessing applications bgg preprocessing so applications bgg16 dot pre process input และใช้ x ได้ครับและหลังจากนั้นมี base model so base model equals to bgg16 หลังจากนั้นมี x equals to base model
output ของ x ใส่ข้างใน input ของ base model ได้และมี output ที่นี่คือ dense 26 activation equals to soft max และหลังจากนั้น model underscore 2 equals to model input คือ x or I คือ input และ output there we go และจะไม่ต้องเปลี่ยนไป trainable to false so for layer in base model dot layer dot trainable equals to false so print ข้างในนี้ได้ครับ so we can do a print layer dot trainable let layer dot trainable let ที่นี้ model underscore 2 dot build input shape คือ 224 all right หวังว่าไม่เขียนผิดอะไรข้างในนี้ and I did opposite of TensorFlow layer TensorFlow layer where is that coming from why should be oh ขอโทษครับ I need to add in x there okay so ทั้งหมด layers ข้างในนี้คือ false และมี layers น้อยมากข้างใน VGG so เราเห็นว่า architecture ของนี้คือเล็กมากและที่นี่เห็นว่า architecture จริงๆดูอย่างไรครับมี convolutional layer max pooling convolutional max pooling convolutional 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 max pooling 3 convolutional max pooling 3 convolutional max pooling และ flatten และมี dense pooling และสุดท้ายคือ dense layer ของเราครับ all right so เริ่ม train ได้ครับ so we've made it all false for trainable และหลังจากนั้น model underscore 2 dot compile และข้างในนี้ optimizer equals to atom และ loss equals to categorical cross entropy และ metrics equals to accuracy และหลังจากนั้น history underscore 2 equals to model underscore 2 dot fit train underscore data validation underscore data equals to test underscore data และหลังจากนั้นมี epochs equals to 2 or 5 ขอโทษครับ all right let's see อันนี้จะพัฒนาหรือไม่พัฒนา will we improve หรือไม่มี improvement ข้างในนี้เราจะเห็นว่า okay so training คือ faster เร็วมากกว่าธรรมดาครับ so already we're faster and already jumped up to 28% oh validation accuracy กับ 45% let training accuracy กับ 27% just by disabling training so ใช้ pre-trained model ที่นี้ครับ so ใช้ pre-trained model ที่นี้ we're already improving on the VGG16 so that is why we want to ไม่ train อีกครั้งบนข้อมูลของเราใช้ pre-trained weights จาก ImageNet or จากที่ไหนจาก database เราเรียน or เขาเรียนแล้วครับ so จาก database VGG16 เรียนแล้วครับ so we are already done with our training และเห็นว่ามี 57% และมี 50% ที่นี่ not great แต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นว่าข้างบนมี training ดูอย่างไรครับ this is just with a 16 block model 3% like a measly 3% เปลี่ยนไปถึง 20x increase almost so that is a huge improvement over where we were so อันนี้คือ massive improvement okay so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า data frame ของเราและ history underscore 2 dot history จะเห็นว่า dot plot ดูอย่างไรครับ so are these in step we know they're not แต่ว่า alright they're following a similar trajectory not bad อันนี้คือใช้ทั้งสองด้วยครับ so not bad so ข้างใน model อื่น include top คือ false so เขียนได้หมดอีกครั้ง so I equals to tf dot keras dot layers dot input คือ shape equals to 224 และ 3 และ dtype equals to tf uint 8 หลังจากนั้น x equals to tf dot cast all of this
as a tf.float32 และใช้ mixed precision so ข้างในนี้ผมลืมอีกหนึ่งสิ่งที่ครับแสดงว่าใช้ mixed precision อย่างไรครับ so in here I will show ใช้ mixed precision อย่างไรครับ so ข้างในนี้มี x equals to tf.keras.applications.vgg16.preprocessing preprocess input และใช้ x ได้และ base model คือ vgg16 และข้างในนี้มี x equals to base model x ได้และมี output or actually x equals to dense และข้างในนี้ 26 และ output เปลี่ยนไป for mixed precision we have to break out the very final layer so รวมกัน combine นี้ได้ครับ so tf.keras.layers.activation คือ soft max เพิ่ม d type คือ tf float 32 and หลังจากนั้น model underscore 3 equals to ลืมไปแล้ว model I และมีลืม x ทีนี้ขอโทษครับและมี x ทีนี้ด้วยครับ I always forget that it's so annoying และมี output layer ที่นั่น so model underscore 3 dot build input shape เท่ากัน224 และหลังจากนั้นวิ่งนี้ได้หวังว่าไม่มีปัญหา and I did make a mistake where did I make the mistake preprocess input where is the problem 224 that is I all right and that looks better so model underscore 3 dot summary and what do อย่างไรครับ so this should be using mixed precision and มี activation layer ที่นี่และมี dense layer ที่นี่แต่ว่าเราลืมใช้ non-trainable parameters so ใส่ non-trainable parameters ข้างในนี้ for layer in base model dot layers layer dot trainable equals to false okay หลังจากนั้นเห็นว่า model 3 summary และเห็นว่าอีกครั้งและข้างหลังที่นี่มี false ที่นี่ so มี non-trainable parameters all right so let's build this out model underscore 3 dot compile และ optimizer equals to atom และ loss categorical cross entropy let me metrics equals to accuracy let history underscore 3 equals to model underscore 3 dot fit train data let me validation data let me test data tini let me epochs EPO epochs equals to 5 we need die and we'll see if we have a faster result here hopefully oh no I spelled this wrong qian PTE validation data ขอโทษครับหวังว่าอันนี้คือเร็วกว่าธรรมดาเพราะว่าอันนี้ training เร็วมาก we had 11 8 9 so roughly a little under 10 seconds per และทีนี้ we're already smooth sailing and we have activated mixed precision ทีนี้ so already คิดว่ามีน้อยกว่า8 seconds but we'll see and looks like we're at the same step count here so mixed precision didn't make too much of a difference ไม่มี precision หรือไม่มีเยอะมากข้างใน training ของเราครับ so it's about the same exact so all right I was hoping the training would be a little bit faster ผมมองว่า training คือเร็วกว่านิดหน่อยแต่ว่าข้างใน testing ของผมลบถึงประมาณ4 วินาทีและ6 วินาที so it was a little bit faster ข้างใน training ของผม
และข้างในนี้ I did forget something though ผมลืมข้างใน VGG 16 oh how could I forget so จะวิ่งนี้อีกครั้งและข้างในนี้มี include top คือ false so let's copy all of this มี shape none pooling none and we want to go up to pooling so ขอโทษครับ I forgot this and we'll go into weights มาจาก ImageNet input shape input tensor และ input pooling เปลี่ยนไปนี้ถึง false และเราจะเห็นว่ามี error จะมีอะไรครับ and we'll have a different error here and there we go shapes none and none are not compatible ถ้าเกิดว่าเห็นว่า model 3 summary model underscore 3 dot summary ผมมองว่าอันนี้ช่วยอันนี้จะแสดงว่า I don't think we'll see it here yeah I don't think we'll see it here มี VGG functional layer ทีนี้มี none 1000มีที่นี่ none 1000มี none 512 so ไม่มี layer ระหว่างทั้งสองนี้เพื่อ global average pooling เพราะว่า bias layer ไม่แสดงว่า global average pooling so จะเพิ่ม average ข้างในนี้ so we'll do a AVG there and then we will get rid of these two for now let build that out and input shape average มีไม่มีจริงๆ oh whoops I did it in the wrong place let AVG ขอโทษครับ and there we go all right so เห็นว่า model 3 summary อีกครั้งครับ so let's take a look here and มี model 3 summary เปลี่ยนไป VGG functional T นี่ครับแต่ว่ามี include top is false อันนี้คือมี52 or 512สิ่งที่นั่นแต่ว่า VGG functional ถ้าเรา include top ที่นั่นมี 1000 T นี่ครับ so there's some difference between these two ข้างใน functional และข้างในdense layer ข้างในนี่ครับ so this is including a dense layer of 1000 อันนี้ไม่มี dense layer ของ100มีแค่ dense layer ของ512ครับ so that is a bit of a difference on our function our summary function ข้างบนที่นี่ข้างในที่นี่ไม่มี dense 1000เขียนว่าที่นี่ let's let this run เพราะว่ามี have to input the shape some kind of pooling and disable training layersและวิ่งนี้ได้ครับ so let's retrain our model and let's see what happens so there we go our model is off and running and looks like our accuracy is pretty low not that great so far แต่ว่าเราจะเห็นว่าดูอย่างไรสุดท้าย all right went up dramatically to 79% accuracy validation accuracy is huge และทั้งสองรวมกัน so just by disabling the include top is false และ pooling our average ทั้งสองนี้ we've dramatically improved our model whoa look at that up to 90% 91% ที่นี่และ we're going up for 96% here so lockstep accuracy และ validation accuracy เท่ากันและ losses are almost in step with each other so we are overtraining a little bit แต่ว่าไม่เป็นไรครับ so let's take a look at the data and let's take a look at pd.dataframe และ history underscore 3 history plot และเห็นว่าดูอย่างไรครับ and whoa look at that we are training on trend a little bit overtrained ทีนี้แต่ว่าจริงๆ not too bad okay ไปต่อไปถึง dense layer so เราจะเพิ่ม extra dense layer ก่อนเสร็จ so I equals to tf.keras whoops tf.keras.layers.input และมี shape คือ224223และใช้ทั้งสองนี้ there we go และมี dtype คือ tensorflow.uint8 และ x equals to tf.cast I และ tf.float32 และมี x equals to tf.keras.applications.vgg16.preprocess input x value die let base model equals to VGG
16และข้างในนี้เราอยากใช้วิธีการอะไร include top is false and we'll go all the way down the pooling layer มี input shape แล้วครับ so จริงๆไม่ต้องเพิ่ม input shape และ input tensor ไม่ต้องใช้และ weight ไม่ต้องใช้ด้วยครับเพราะว่านั่นคือ default มาจากimage net แล้วครับและ pooling คือ abgt นี่ okay so x equals to base model และ x ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขียนว่า x ทีนี้ก็ได้ครับ but documentation shows it like this so ผมแค่อยากใช้กับ documentation แต่ว่าทั้งสองคือเหมือนกันครับและ this is our pooling layer dense fully connected layer alright so dense มี 1000 ที่นั้นเพราะว่ามี 1000 classes และ activation คือ prelude ข้างในนี้และมีเพิ่ม x ที่นี้สุดท้ายและ x equals to dense this is our output well connected category dense layer so มี26และมี output equals to output layer for mixed precisionและตอนนั้นผมลืม for layer in base model dot layers layer dot trainable equals to false the output equals to tf dot keras dot layers dot activation คือ soft max และ d type จำเป็นต้อง set d type ทีนี้ก็สำคัญมาก so ทีนี้ส่วนมากอาจจะเขียนว่า dense และ activation softmax และ d type ทีนี้แต่ว่าเขียนว่า documentation อันนี้ไม่ถูก so จำเป็นต้องเขียนว่าแบบนี้ไม่รู้จริงๆทำไม I should be able to ควรใส่ข้างในนี้ I think in future iterations ใส่แบบนั้นได้แต่ว่า I'm just following the documentation so model 4 และ dot compile or model 4 history underscore 4 equals to dot fit and actually gone on model underscore 4 I'm moving way too fast 4 dot compile และข้างในนี้ actually gone none model underscore 4 equals to model I le output there we go model underscore 4 dot build le input shape equals to 224 224 3 so build นี้ผมมองว่าไม่เขียนผิดอะไร I did เขียนผิดที่นี้ครับมี it none and it looks okay x is there x is there x is there เริ่ม xt นี้ there we go perfect และเห็นว่า model underscore 4 dot summary whoops there we go และ activation ที่นี้512หลังจากนั้นมี dense 1000หลังจากนั้นมี dense 26หลังจากนั้นมี activation so จริงๆอันนี้คือ functional มาแล้วเพราะว่า include top is false ส่วนมากอันนี้คือ100 คล้ายกันนี้ครับ so we could make this 512 but let's just keep it as the dense 1000เพราะว่านี่คือคล้ายกัน VGG functional ที่นี้คือ1,000ที่นั้น so our functional layer if include top is false เปลี่ยนไปถึง512อันนี้เปลี่ยนไปถึง1,000 so we included that on our own all right so เขียนว่า model 4 dot compile optimizer equals to atom the loss equals to categorical cross entropy the metrics equals to accuracy the model underscore 4 dot fit the history underscore 4 equals to the train data validation data equals to test data the หลังจากนั้นมี epochs equals to 5 fingers crossed ไม่มีปัญหา
และเทรนเร็วๆและเทรนที่สุดนี้ooh pretty nice accuracy เป็นสูงสุดเยอะมาก about 77% there และเราจะเห็นว่า hey 80% on the accuracy there 92% right away ข้างบน accuracy ของเราคืออะไร we had a 72% on the first one this one already at a 92% 94% on the second one 98% on the third this activation layer makes a big difference อันนี้จะช่วยมากข้างใน validation ของข้างใน testing ของเราครับ and we're already up to 99% ข้างใน testing ของเราครับ so on the training data 99% test data or validation data มี 96% those are moving really well มีเกือบ 100% ข้างใน training data 94% ข้างใน test data it's pretty awesome so เห็นว่าข้อมูลดูอย่างไรครับ let's take a look at the pd.data frame actually we should do this below ขอโทษครับ let's do this below และ pd.data frame history underscore 4 dot history dot plot ดูอย่างไรครับ and whoa we are already overtraining the data แปลว่าผมไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับนั้นเพราะว่ามากกว่า 99% ที่นั่นและมากกว่า 94% I am okay กับ 94% ข้างใน training alright let's move on to evaluation และ prediction ของเราครับ so ข้างในนี้มีปัญหากับ we may or may not have some problems in here เพราะว่าข้างใน VGG มี decode prediction มีวิธีการเพื่อprediction of an ImageNet model so ถ้าเกิดว่ามี predictions ที่นี้จะไม่ต้องเห็นว่า predictions ของข้อมูลของเราจะไม่ต้องสร้าง predictions และหลังจากนั้น we'll see if our method works so มี y underscore true และมี preds equals to empty array define predictor คือ path และ image และ target equals to path plus image และข้างหลังที่นี่ category equals to path dot split โดยนี้และหลังจากนั้นมีที่image img equals to tf.io.read file และมี target คือ file และหลังจากนั้น img equals to tf.io.decode image และที่นี้มี img และ img equals to tf.image.resize และ img และที่นี้คือ224 และ img maybe we need to rescale /255 is 255 dot และ img equals to tf.expand dims มี img axis equals to 0 และหลังจากนั้น pred equals to model underscore 4 dot predict img และ preds equals to array or preds dot append ข้างในนี้มี pred 0 และเริ่มอีกหนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้ we want to do a pred 0 ข้างในนี้อยากใช้ arg max so np.arg max on axis equals to 1 และหลังจากนั้นy underscore true dot append class names category all right และ class names คืออะไรนี่ครับ awesome และหลังจากนั้น for ders fulls files in os.walk มี test directory if len con fulls less than 1 มี for file in files มี predictor ders file alright วันนี้ได้หวังว่าไม่เขียนผิดอะไร
ขียนผิดอะไร doesn't look like it awesome so this should finish เลขข้างหลังนี้ len y underscore true equals len preds and this should be true awesome let set y underscore true equals set preds อันนี้คือ true ด้วยครับ oh no we have a false here let's take a look set y underscore true whoops เห็นว่าดูอย่างไรทีนี้มี0ถึง20ครับ and let's take a look at preds what did all of our predictions come out to be preds oh no มีแค่ทั้งหมดคือ1 so everything got predicted as a basketball this could be a problem so what if we don't rescale the image and run this again and figure out pre-process image we might have to grab the pre-process ข้างบน before we predict and let's take a look at our set of predictions here and there we go so we don't have to rescale และทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า let's take a look length ของทั้งสองควรเหมือนกัน and that's true and we're predicting 0 to 25 let's find out so import from Seaborn or import Seaborn as SNS เลขข้างหลังทีนี้เขียนว่า let's give ourselves some more space and เราจะเห็นว่า sns.heatmap มี confusion matrix มี y underscore true preds all right moment of truth ถูกต้องหรือไม่ถูก and oh it looks pretty good some of them are wrong but it's okay and it equals to true land เปลี่ยนไป figure size fig size equals to 12 by 8 redraw this and this should look a little bit better and not bad we mixed up 7 and 13 mixed up 15 12 mixed up 22 2 let's take a look at the classification report so print classification report let classification report y underscore true let preds ผมมองว่าประมาณ 91% 95% so not as good as efficient net but not bad แต่ว่า model 4เป็นถูกต้องกับ 94% 95% ที่นี้กับ validation accuracy ที่นี้ครับ so not bad at all and here we did not จริงๆไม่ต้อง rescale ข้อมูลของเราครับ so pretty good accuracy overall กับ VGG16 เรียนรู้เกี่ยวกับอะไร pre-pending so นี่คือเรียกว่า pre-pending the data pre-pending the model post-pending the model or appending to the model so pre-pending the model ข้างบนที่นี้ appending to the model ข้างหลังที่นี้ so we have fully trained our model on the top and on the bottom และใส่ model ข้างในระหว่างทั้งสองนั้นครับ so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ application อื่นข้างใน transfer learning จาก TensorFlow ในอนาคตเรียนเกี่ยวกับ TensorFlow Hub เพื่อ transfer learning วิธีการอื่นครับ so with that ถ้ารู้มีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody